Ni bisingtwi chini facility kobangno phero. Kintu aboni bisingo tini IPFT BJP ni amolo hwnkhe Vice President ni borom gwnangjwk. Aboni uddesho tini oro kuthumlaimung panda achukjago. O panda achuklaimani jagao thaichingo sub zonal ni chairman sai kwlangkha je bwrwi bodol rok ba chwla bodol phang wngthok kaisani ukologo tei kaisa ta nangdi hinmani ang abo bisi khabai khukbai chajak kha hai khe ang chongo. Ang abono no tei kisa manjubai sanani thang tongo je tam hinba kaisa borokno ni ukologo tei kaisa khachik kha hwnkhe ba hingkha hwnkhe songothon bainani sara chini tei kunu upai kwrwi. Aboni bagwino abo twi khe hinya karwi chwng to bul khai mano. Agio dabra song salangmani tongo tam hinoi mayung yakung kong murisi kasele thang mano hwnkhe chwng borok munisu yakung kongni kasele thangnani kunu kok kwrwi. Abo kasele tamo thang mano. Aboni bagwino tumung se abo hai kunu chaya kam khlaimani tongkha hwnkhe bono nihir nahardi, alochonani bisingtwi khaino bono bujokdi. Bujokmani ulo bo haino teisa kiphilwi phaiyano. Twma hinba jekunu rajnoitik khaimani, khainani hinkhai bwrwi bodol no kwrak wngnani nango. Twma hinba chwlarok borok control o tubui mamani slai teibo besi bwrwi bodol rok tesa borok control khai tubui mano. Twma hinba borok le naidi gati thanani thantani bo o je birodhi party rokni bukhuk chwng bai malai phan malaio, tini kisa khwna kisa khai saka de hwnkha hwnkhe bo ahaino phaiyano. Karon wngkha tamo chwng bo tabuk bo birodhi party khai tongo, bono chwng mani riya, abo ya takhuk bukhuk. Chwng jotono bukung bara, kunu birodhi party, kunu kwchak kuphur ta hinlaidi, chwng ek khai tonglainai. Abo hai khe je kunu jagao bo abo hai khe tonglai kha hwnkhe, gwdalai kha hwnkhe chini gothon tontro teibo rakan hinwi ani kha, ang kha khaio. Twma hinba chwng manthai soktaini bepare ang agi rinai. Abono no chwng uansuk laidi joto takhuk bukhuk rokno no ang ani koimung khai abo haino chwng naidi. Chini bwsa chwla bwrwi maktham ma bwrwi tongmani no se ek loge chwng pant kamchwlwi riphai manya, kaisa kaisa kai ma riphaio. O abo hai thik todrup no block ni hoite je manwi phaimani abo bo ek loge to chwng joto borok no chwng borok ri mannai ba. Kaisa kaisa takhuk bukhuk chwng nok manya, latrine manya, bagan manya, abo bai bwkha kheknani kwrwi kho. Ekbare se half pai drop si kho, 3 mas, 4 mas, 6 mas si. Tabukno chwng mannani bagwi kaphra lai kha hwnkhe takhuk chwng abo khe khatiya. Twma hinwi ba mannai ekdin. Tamogwi suti rinai ba tabuk bo chwng ADC sorkar gothon khaika hinwi bo chwng khapiya kho. Twma hinba tabuk bortomano IPFT BJP jut sorkar borok tabuk porjonto agini hoiteno ADC no rang yaphaiya, busu sanction wng abo sidanchi borok khwnariya rajyo sorkar rok ADC rogo. Tabuk phiyaba bubagra thani abo yogolak busu rang sokpaikha kendroni hoite abo bo poriskar khai babe bubagrano bo ma khwnarinai ba kagoj ma rinai. Jodur ponto chwng o rang ADC o je budget phaimani, O budget ni rang chini Chwngno tini jorani bisingo norok bai malaimani belaino ang hambai yapharo. Tai oro Kochubari hai jagao kaisa bwrwini committee khanani bagwi phaiwi manjak phaikha. Bubagrani twiphang bai tini TWF hinwi kaisa committee rijakmani bisingo tini oro primary committee kaisa khajakha. O committee o je je jani bar poja manairok jotono jani ja daityo palon khainai. Tai aboni bisingo chwng oro borok bai kaham hamya salaiwi jotono share khwlaikha. Chini bubagrani naharmung Greater Tipraland, o Tipraland demand, Greater Tipraland demand no twiwi chini bwrwirok strong babe tabuk tamo hinani chobao nokhornani bagwi jotono already phainai 23 Bidhan Sabha o chwng kwbang vote o jiti rinani bagwi bwrwirokbo jotono chaitok lai tongo. Hambai. Bwswk jona khlai norok oro tini committee khlaikha? Tini oro khaito 11 jona main post khaito 11 jona bwrwirokno, tobo oro chwng borok kaham khai kwrak khai samung khainai, borok active borok naino chwng 11 jonano committee gothon khlaikha. Aro tongo president, vice president, organizing secretary tei cashier khobwi. Tei aro tongo kwbangmano borok hwnkha khaito member hisabe tongo bwrwirok. Hai phano o 11 jona khai pura kaham khai naikolwi twi dulwi a bwrwirok bai samung tanglainai. Central Committee ni member, chini okra, hwnkhe tei manjak phaijak tongo oro chini YTF ni organizing secretary, borom gwnang Jayanta Debbarma, tei booth committee ni, sorry, block committee ni secretary chini borom gwnang Rajkumar, tei bebak phai manjak phaijak oro chini o local ni booth committee, chini zonal chairman, tei parani okra chakra jotono ang dibor jorani hambai tei ani khulumung yapharo. Hwnkhe kok hwnkhe ang abono jana muchungo, tini to chwng kuno oro norokni swkango chwng politically chwng oro prochar khainani phaiya. Chini main naharmung hwnkhe je bubagrani je Greater Tipraland no bwskango bahai khe chwng kwrak khe twlangwi thangnani, a samungno chwng bahai khe kaisa bai kaisa hamjak lai chwng bwskango kwrak khe twlangnani a naharmungno norokno sanani bagwi se chwng tini oro pandao khe manjak. Norokno ang obono koina muchungo je norok siwi tongo bebak, nugwi tongo chini je politically chwng bwswk khe satok pitok khaijagwi tini chwng norjakmani bising theke chwng tini swk tola kwlaijak. Chini Tiprasarok emon je kha kaham, abo norok sio, jara okra chakra rok borok teibo sinani kok je chini o hasteni chini 184 jon raja wngwi thangjak, je chini Tipra joto chini ha, chini tongthai, chini nokthai joto chini tongmani bisingo tini phatarni phainairokno khairokjagwi achukna jaga rithani borok gerogwi nakha, gerokna rithani khe borok nok huk tangwi nawai kheno tini chwngno usuk khe tola suklukha. Teibo chini Tiprasano kha kaham borok ma hin chwng agi nana dabra namolo bo khna kana. Tini wanjwi bosongni borok rok phaiya khwnwi borok kan montro hinwi bono thokai kha chwngno. Kan montro tamo hwnle Hore Krishna Hore Ram se bo, amo se kan montro bo. Aswk bujono mane Tiprasa rok kha kaham. Bokno aswk khe kaisa kaisa borokno chwng biswas chao. Biswas chamani bisingwi tini o kaisa duita word no se hoilai toni o kan montro samaya bo. Naidi chwng je bwswk kha kaham kaisa kaisa borokno chwng bwswk biswas khai. Biswas khaimani bisingtwi chwng tini turuk turuk nugwi phaikha je chwng a kaisa pala o gun chakha khe je o pala bwswk nosto wngwi thang. Amo hwnkhe tini bibinno dik diya twi tini kubuni dophani borok phainai rok politically wngthun ba jekunu dik diya twi phai kheno tini twrwk twrwk chwngno emon khai satok bitok khaikha, khaimani bisingtwi twrwk twrwk khai chwngno jekunu jaga kaisa luk nugwi kheno chini Tiprasa dophano chwngno tongthai kaisa khai berai rikha bono chwngno. Hwnkhe ang nong thani obono koinani muchungo je chwng tini oro politically thanchaknani hinwi chwng bebak joto Maharajani naharmungno naharwi chini bebak chini Tripura o regional party tongmani twrwk twrwk thansa khe ekta jaga phai chwng thansani lama himnani hinwi phailaithani. Tini kebo kebono silchayawi chwng kaisa tei kaisano ma hamjak lainai. Chwng tini bo tongkha hwnkhe ang party khaiya, ba bo tongkha hwnkhe ang no se nongkhorya. Amtwi hinani chini tabuk somoi liya. Tabuk khe chini ekdom last fight, politically game thwngnani chini jora liya, chini tabuk thansani jora. Aboni bare bare request khe sai tongo chini bubagra bo, chini bibhinno jagani leaders rok bo sawi tongo je chwng thansa wngnai, ma hamjaknai, tangwi ma hamjaknai ba nwng. Bo ba ani dagi, bo ba ani dagi, bo ba ani dagi, chwng Tiprasa joto kaisa ek borok, ek community ni borok chwng ma hamjaklainai, chwng jesa digi thangbo chwng kaisa jaiti gusti chwng jesa kwrwngwi tonglai. Hwnkhe tini ang obono bare bare request khainai norok bo norokni parani amchaini jodi kebo bujiya wngwi tongkha khe chini je mo last fight, je chini politically thwngnani jora ya, chwng tabuk tei kaisa tei kaisano sujug subida rinani lub ba bono ang utwi riya, amo hai kok saya karwi se chwng tini je bubagra chwngno phiyoknani bagwi bo je lama himwi tongmani, chini bagwi je bo sacrifice khai tongmani, abono chwng jate kwrak khai chini bagwi se bo tini usukjak khorang thwi tongo je tini organization ni simi tini bo chini Tiprasano bebak jagao chubai phaikha, abono joto siwi tongo, abo tini kwtal khe ang sanani thangya, norok joto nukjak sijak abo norokno.